Saudara-saudari terkasih, kabar sukacita dari Tuhan kita Yesus Kristus harus diwartakan dan disampaikan kepada setiap orang di seluruh penjuru dunia. Tugas perutusan ini tidak hanya menjadi tanggung jawab dari para pastor, suster, tapi menjadi tanggung jawab dari setiap umat beriman, termasuk kita awam. Namun, tugas perutusan ini haruslah dikelola, dimanage dengan baik. Karena itu, mereka harus dipersiapkan lewat pendidikan-pendidikan formal. Para pastor dipersiapkan di Sekolah Tinggi Filsafat Teologi, dan para awam dipersiapkan di Sekolah Tinggi Pastoral seperti Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura Keuskupan Agung Medan. Di kampus ini, para tenaga awam yang nantinya menjadi penyampai kabar sukacita dipersiapkan untuk menjadi katekis atau menjadi tenaga pastoral di paroki, di komisi-komisi Keuskupan Agung Medan, dan juga di sekolah-sekolah Katolik maupun negeri sebagai guru agama Katolik. Sekolah Tinggi Pastoral Santo Bonaventura mencoba untuk mempersiapkan para kaum muda yang nantinya bersedia menjadi katekis dan guru agama Katolik, baik itu di swasta maupun di negeri. Jika ada niat untuk bergabung, silakan bergabung. Kami sangat berterima kasih dan kami sangat membuka diri. Nanti kalian di sini akan mendapat banyak program untuk mematangkan dan juga untuk meningkatkan kognitif, psikomotorik, dan afektif kalian dalam melayani gereja dan negara. Terima kasih, kami tunggu kedatangan kalian. Wari Minggu Paskah si pepituken, Refren Masmur nomor 835. O tendingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekelengenNa. Pujilah Tuhan, o tendingku. Tendiku la ukurku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Pujilah Tuhan, o tondingku, ola lupa kerina kiniulinna. O tondingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekalangenna. Bagi ganjangna langit i babo doni nari, bage me belinna keleng atena man kalak si erkemalangen bana. Bagi dauhna kepultaken i kesunduten nari, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. O tondingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekalangenna. Tuhan ngeraja i Surga, Ia raja i babo kerinana. Pujilah Tuhan, o malekat-malekat si mbisa. Dengkehken dingen patuhi perentahNa. O tondingku, pujilah Tuhan, sabap mbelin kekalangenNa. Aleluya nomor 959. Aleluya, aleluya, aleluya. Labo kam kutadingken melumang, nina Tuhan, reh nge Aku mulihken ndahi kam. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Johanes. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Genduari reh Aku ndahi kam, lanai dekah Aku i doni enda, tapi ia i doni enda denga. O Bapa si Badia, kepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenNdu man bangKu, gelah ersada ia bagi Kam ersada ras Aku. Sanga Aku ras ia denga Kukepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenNdu man bangKu. Enggo Kukawali ia, janah la lit sekalak pe bene. Kalak si arusna bene e ngenca bene gelah seh si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Genduari reh Aku ndahi kam, janah kerna si enda Kukataken i doni enda, gelah banci igejapkenna keriahenKu si tuhu-tuhu. KataNdu enggo Kupeseh man bana, tapi nembeh ate doni enda man bana, sebab la ia sikerajangen doni enda, bagi Aku si la sikerajangen doni enda. Labo Kupindo gelah ipedarat ia i bas doni enda nari, tapi Kupindoken man bandu gelah ikawalindu ia i bas si jahat nari. Bagi Aku labo sikerajangen doni enda, bage pe ia labo sikerajangen doni. Serapen ia man gunaNdu arah kebenaren. KataNdu kap kebenaren. Enggo Kusuruh ia ku doni enda, bali ras Aku enggo si isuruhNdu ku doni enda. Kuendesken diringKu bandu guna ia, gelah ia pe iserapkenNdu man gunaNdu arah kebenaren. Kata Tuhan. Puji man baNdu, o Kristus. Bapa nande turang ras senina, mejuah-juah man banta kerina. Turin-turin i bas meja perjamun. I bas keriahen ukur si nasa jabu pulung erbagi ras ngenanami tabehna pasu-pasu Tuhan i babo meja perjamuan. Man ras-ras jadi sada momen si dem pengataken bujur ras keriahen ukur man tep-tep jabu. I bas adat Jahudi, perjamun ras-ras la ngenanami tabehna ngenca pangan ras inem si lit i babo meja perjamuan, tapi jadi sada momen si mehaga guna jabu. Sanga bapa selaku pengulu jabu dalinken peranna si tuhu-tuhu penting, emkap nurin-nurin pendalinan kiniteken kalak Israel, kempak kerina ringan jabu. Contona turin-turin darat idur perkawenan Mesir nari ras sejarah bengketna kalak Israel ku Taneh si Nijanjiken. I bas turin-turin e, iajarkenna nilai-nilai ras tradisi agama Jahudi man anak-anakna. Janah iarapken maka tep-tep anak perlu nginget-nginget ras muat erti i bas sejarah ras tradisi kiniteken si nini-nininta si nibatirken ersundut-sundut. Sekalak bapa ertanggung jawab guna ngertiken maka kerina si ringan jabu ngantusi ras ngamati nilai-nilai agama ras geluhi tradisi alu ras pengkepken. Jesus sadar nandangi konsekuensi i bas mpelengken Kinirajan Dibata, e me kenca ngalami pinembangken i bas pertua-tua agama Jahudi nari. Ia ngenanami kiniseran isahna seh mate i kayu persilang. E maka tetap kin ajar-ajar ras pengikutna punca ras ersada paksa si naksiken kejadian e, si numpang guruna. I bas turin-turin perjamuan berngi si pepudi radu ras ajar-ajarNa, Jesus mbatirken sada pasu-pasu asa lalap guna ia kerina emkap persembahken ajar-ajar i bas pengkelehi Tuhan ras notokenca gelah tetap ersada i bas kebadian ras kebenaran Dibata. O Bapa si Badia, kepkeplah ia kerina i bas gelarNdu, emkap gelarNdu si enggo iberekenNdu kempak Aku, gelah ia jadi sada bali ras kita. I bas toto Jesus cindahken ayu Dibata Bapa kempak doni, janah pegegehi ajar-ajarNa guna tetap memegang geluh i bas kekelengen. Buah toto emkap kekelengen. I bas suratna si pemena, Rasul Johanes nehken pedah man perpulungen gelah sikeleng-kelengen ia sada ras si debanna. La lit sekalak pe si pernah ngidah Dibata, tapi adi kita sikeleng-kelengen, Dibata tetap lit i bas kita kerina, ras keleng ateNa serta i bas kita. Kerina kita iundang guna ngenehen ras nandangi ayo Dibata i bas perbahanen kekelengen. Sebab Dibata emkap kekelengen. Undangen e naruhken tep-tep kita ku sada kesadaren i bas dirinta, maka paksa kita nggeluh i bas kekelengen, kita lit ras Dibata, ras Dibata tetap tading i bas tep-tep dirinta. Turin-turin Berita Si Meriah wari si sendah negu-negu tetap tep-tep kita mulihi bengket ku bas jabunta sekalak-kalak, guna ngenehen ras datken batiren kiniteken, bagi kai kin si enggo sisuanken ras si peteruh i bas jabunta. Banci saja sedekah enda kurang sisadari pentingna erti man ras-ras i bas jabu. Siidah denga momen man ras-ras si jadi kesempaten guna pesuanken muas ras lihe kula. Turin-turin kiniradu rasen Jesus ras ajar-ajarNa i bas momen perjamuan si pepudi, nedarken kita nandangi nilai rohani i bas kiniradan kiniradu rasen paksa pulung i meja man. E me sada momen si badia ras dem pengataken bujur guna erjabu. Paksa Dibata reh i tengah-tengah jabu arah rejeki si cukup si nialoken i bas usaha, janah alu meteruk ukur mulihi sikataken bujur man Dibata. Jadi me kinisadaren sapi kerina ringring jabu arah keriahen ukur ras kesenangen asum kita man ras erbagi pengalaman geluhta sekalak-kalak. Tuhan si masu-masu kita kerina.